الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saga sire birondun koni, mani ŋaxi yaxaru, malimatuni, naxa susu kuɲi, na Alla ɲago da xa da xeeri, Alla ga no da xa korosini, na gollu kuɲa Alla bane xanne maxa, Alla ga ne seytaane taxen bakka gollu, na hadamarenmun taxen begey, na dukoyintaxun bogo gollu, ni suɲa Alla bane yoson xanne maxa. Faba sire birondun koni, naxa kuɲi, xa da wuya ɲaxo, aywa, alhamdulillah, Alla ga no da xa korosini, na xeeri ɲo da xa da, na bogu noxu ɲo da xa da fi dunya wal akhira. Ken dangiyen palle, soro su go terinkana, Saga Sire groupe nin kamma, a do Faba Sire groupe ni, naxa susu kuɲi, a do groupe su o joni nga jofeneno, Alla be gede o daxa kofu, Saga Sire do Faba Sire de groupe kutuku kamma, a senge Alla da, an dogo su kofu Jannatul Firdausil A'la. O geni kefini groupe ni ku, o nteme mani tu, o nteme fabani tu, a xa xufe fofo fe, o ke fiti Alla mpi be ga koŋini, Alla ga no xa korosini a kamma, Alla nta digame bogo laxe ŋa, Alla mpi ge feti, Alla nta digame bogo laxe, a ga xa fitinana, a ga xa bakka dina ke kamma, Alla ga no da xa su korosini, korosinde Alla ga ne nowondini, o da xa su kamma, yawmal qiyama. Ken dangiyen palle, fu beni gede o xiri, mana message ni ŋoroyi privé ŋa, problème ni ŋi kamma, jarebi yungu kamma, wotte ɲani, ma lomun xibare, ma gemmambelaxu ɲani, aywa, ma xoteye ɲani, ma tambuni ɲani, o de be su xallen mugu, Alla ye be su xallen xala, gellaŋe ma ko, o de Alla ɲago da i su da, Alla ga ne bogu noxu ɲana o di su da, Alla ga ne o di su suturni, Alla ga ne o di demana, Alla ga ne o di arjoxo ɲirwana, no di kisi, no di tanga bakka seytaane, no di kisi, no di tanga bakka hamminde xammi xotoŋa, na wuya ɲaxo ku faraxu ɲaxaliye, na lomunu kuɲa sondo ɲaxali fo katti sarano ŋa, ni ɲa Alla sogo, ni ɲa sara battano, ya rabbal alamin. Ken dangiyen palle, lenki alxamisa xoy xa ga tu moxo be, o joni beni go maxa, o gan xawanan sefe alxamisa su, yaxaren na silami yaxaren gan xawa sigira be fakka kofonin siroye, yo de ko xa da nanti Allahu tabaraka wa taala ŋaye ɲanino, Alla ge ti de xanuyen de hinneye ɲaro yoxullomunde me naxa, puro na ken xanuye de ken hinneye o nan sefa kamma. Yo, a ga nta ti lenki o nte sefene ken kamma, o sefene o gede gango be rondi Saga Sire do Faba Sire. Aywa, a do silami surunga banŋe su gedi na burun bagandi, nanti wotunto beni xibarenge xalifoy, i dunte ŋaxu be go kamma, o ga na buru kurondini kille be. Yo simme maxa, wuccen dalla, o me jaabi kinaxay. Yo fofo sidi waxati ɲani. Alhamdulillah, fini kuge dangi moxo be, Bamako lemine ke, alhamdulillah, Alla do dema a xibarenŋa, a moxon siro, alhamdulillah, a watten jare, Alla ga no da xa demana. Senegal xa xallenŋa, lenke alxamisa ke yimme, i de opéré. Fini nge ɲa moxo be, o jo fillandi ke, xa yerena su terinka ken noxonŋa bane bane, xa xalisini nge ro kille suya. O mani beni ga Lille, aywa, mamani beni ga Lille ya, i xa gede golle be teŋindoyi, nanti gedi soxoye, a xa ge ɲa moxo be, yo a suni dunte ŋaxu ɲayi, bawono di sude metu ke Saga Sire do ke Faba Sire ya kamma. Aywa, alhamdulillah, gollu nge ɲa moxo be, ke ɲano de xanu, dunte ŋaxu ke, o na a kiɲandi xayi. Allahu taala ŋa na duŋe, xa yerini a mugu, o jo fillandi ke, ke be ga telle ma 23 minutes, xa xalisini nge ro kille be, a gede gollu be deberi. O yille, o jo ŋalla da batte, o jo ke ni naxa nawariya, a ga tini shukran, ya Rab, shukran. Alla nawari, Alla nawari, bawoni o axinin do mani do fabani gede gollu be deberi, gollu ku gede batte be bagandi, be suna o joni ku terinka, be su suna ku o joni beni o gedi deberi, be su suni terinka, an na burenge ro kille be an ŋe tunu, walma sere be yimme seganta danŋa, a ge duwa axinin de silaminin da, bawona sebe ta Annabi alayhi salam, sahabani yogo fo me ɲi maxa, aywa, i kun xalle ɲi i duwa ŋa, Alla ga ne silamini ku demana, Alla ga ne bogu noxu ɲana, sere su gede ŋa ni sira ŋutu katti ku wotinto, a do wotinto ku yimmeni ga étape be sasa, a do xalisi nge daga moxo be, ken su a lini koŋi xa danŋa, o jo fillandi ke xa na su mugu, na ɲille soro ɲamerini, soro na hammi do ku gollu dumeni, xaro kara fallo ga na fankita gollu beni kuyani, golli siren ken xa, Annabi de ko alayhi salam, أحب الأعمال إلى الله أدومها. Golle be ga liŋa Alla da, komen ga sebetini ke be kamma, xarsa on sebeti ku golli suru kamma. Wala o jo fillandi ke ɲa ke ɲa yi, aywa, a ye telle be su ga daxa be kamma, an ŋe terinkana, a do o joni nga sanqini, nan daga daxa su kamma, a ye jo fene a su ya. Alla ga ne xeeri ɲano da xa da. Yo, kubito, soro beni ga message ŋa liŋa, WhatsApp ŋa ŋemi jaabi, i na maxa butu, na sababu ɲa n telefo ke ya me kille leginda ŋa. Yo, ken ɲa ni audio ni kunni yanqandini ti madamun téléphone ɲa yi. Xa gi audio ni be ni muku ɲimme téléphone ke fe, ni denne ti madamun téléphone ɲa yi, ɲaxe ɲa ni, ni denne ken téléphone ɲa. Ken ɲa sababu ni, sere gebe privé ŋi maxa, i me jaabi xarisa, aywa, i na ɲampi maxa, mingeri i jaabin téléphone ŋa na kille laga, bawoni téléphone ke ŋa na ti nan buruxandi su, audio ni ku xa ni mpirina, mi terinka saketi ni kamanin jaabi. Wala kella hala yani, Alla ga ne xeeri ɲa no da xa su da, no da xa dema, no da xa suturi, na bogu ɲoxu ɲa, o da xa su da fi dunya wal akhira, o ye duwa ŋa xa da, o ye duwa murunu, xasu xa maxa. اللهم اقض همنا واكشف كربنا، اللهم اقض هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض دينا عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم اجعلنا عند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين، وعند الجزاء من الفائزين يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. O ye Alla tigana, o ye Alla kufana, o ye Alla mamana, o ye Alla nawarini. O ye sallini fare sennen kamma, sallallahu alayhi wa sallam, a di sahabani, a di dunkoni, a de sere suge yaxe diya ma wundiyen kota, Alla ga no su kappa annabi jama. Alla ga no ɲana komoyi, fu beni ga simmene Alla kamma, bire su Alla ga na nema ŋeri kitten ŋure. Alla ga no ɲana komoyi, fu beni i ga seberini, bire su Alla ga na jare biye soxi kamma. Faba sire do saxa sire biron dunkoni na xa kuɲi. A do o terenkandana suru, o mani do fabani do axini, a do axi yaxaru duna banŋe sona xa kuɲi. Ken dangiyen palle, sunxaso ke noxo xa de mugoyi, o ga wunu katti xayi, o de yaxan jinge tenŋi xayi, o yimme se ko fe. Na sababu ɲa o de wotunta xoro sikki xibaren ko nanti do wara wuya ɲaxo. O do mayigo xibaren ko Malinŋa. Nanti xasu naxati i gin ke nimoro murunu. I le ɲaxare ɲani a wuyinŋe telle sino 17. I de analyse nin deberi. I ti renmen nan xawa na ŋopere, ere ŋa te ɲani, a geme opera kallaya, i me demandana kita. Ni toxo tirindinde, i ti na ga kun nimoro muru. Xasu naxati ma kita, i gede kita kota be, a de ojon xayinŋa, a de sonxonde yaxanji. A di ɲimme wuyindi, a kota sere su me toxi saxa sire bironŋa, i geme wude o ma ke yaxanjin batte. O de gangollundi sunxaso ke wuro noxo, a wuro ke su o faba yogo din xiri, a ti lante xenxene, ke yaxare gede digame be ko, nanti Gakku, lemmun paba yan kara xa silami suru me kara, lemmun paba yan kara demandana suru me kara ŋe kentu. A ti Gakku lante xenxene, ke yaxare remme xa gemari ti Bamako alli. A di ŋara wuye ŋa xari nde yaxanji ke teŋe xayi xasu sedeyi, Alla wose sedeyi. Ken dangiyen palle, o ti gello ga Bamako, o ma tana, a di axi yugon poto ŋara katinŋa, silami su ga na attaque wori, Alla nta xa yigene, Alla nte xenxene, an de yaxanji ɲani. Legeri nke yimme wotu koye lante fo deberini, à cause de xibaru kuge, i ge lixin sondome ke, i gede sino ŋerin sondomen kamma. Nkene yonkin saha ɲandi lommunŋe me kamma. Yogore mun payi, i ga wuya ɲaxo ti kori jarene motenŋe fota ken xawana ŋo pere. Kella hala, o ma tana Senegal ya, a di axi yugo liti, an xawana ŋo pere, a tagadu ɲimme yayi, jetu ɲani, xana yampin maxa, yaxanjin tallan kosofon kamma. Xa wallah, nde tunanti silamini ŋe baranŋa, ŋana sefe i yin jabini. Duna noqu, Soninkon ga n xawa ɲini no. O mani do fabani de me firiya i ga do dema ke xibare. Faransi noxo demande xarsa a finne jofeno ya. Soro ngiri banŋen su ya. I di kitte ke fi xade ku soro sikki dema. I di ŋara wuya ɲaxo ku demandu be ga rini nda Alla ɲaganin korosi kamma i na lo i roroxe. Lenki li digamu xada, xa gere demandu beni kinoyi, i ga ɲa moxo be yi, i ga daga moxo be yi. Xa gere demandu beni kinoyi, i ga ro kille be yi. A fana Mali, i ga n xawa na yaxande ke be opéré, a ga ti i faba yan kara, xa silamini me kara. Seganti danŋa, i gere arajon deberi noqu be yi, ken gere jaabi be koyi, a de koyi nanti ere bane ke. Ken ɲa yitintenni, ken ɲa mpunŋe bane ŋa, kun dogotoroni fina be gere wori ti na opéré ti senti da. A ga kinoyi, o faba be ga ti ye sikki ta jarande, o ga ti golle su ga ɲaana da batte, o ye tugana fi sabilillah. O de dogotoron xiri, o de déplacé ndi. Dogotoro ke Abdullahi Togola, a fay toro koro bugu yayi. I daga limine ke wuti da daga spécialité ni banŋe. A jonkon xote ɲani, i na scanner ndeberi limine ke yi, i na ere ke fay gelli ere problème ɲagaye. I de scanner ndeberi, i ti a koyi nanti ere bane ke yan punŋe bane ŋa. Ken dangi yan palle, i da daga na fer wutte ndeberi. Na ɲilla tanjin xa fayini. Alo ɲana ma watte yani tanjin kille ke yalli xini ba gede ke yitindi. Alhamdulillah, o ge joti kebe yi. Janka soro fono be. Xalisi ge me ɲi ku maxa, i ga ti ere ma ɲaana opéré, o ge daga kine spécialité ni ku. I ti fo sunte a ere ŋa, o no kilun taxundi. Lemine ke Alla de taga kundu ya, ere bane ke yan punŋe bane ŋa. Alla tege moxo ɲani, yakhluqu ma yasha. Alla yan tagandini moxo be ga na liŋa da. Xa yaxanne ke, xarisa nuxudun kutu ke be ga ɲa i kemme be ga yi. I ti ere fe, o nan duroxo tona deni noqu tana gynécologie ni banŋe, kun xa de fay gede jaabi be wori madin paba. I ti xuntura ɲaana noxo ŋa. Xuntura ɲaana sare kan noxo, ken ŋa me xaje nan taye bakke su nuxudun kutu kente walla. Analyse ndeberi falle, i de traitement kine xasu sikki. A na yitti yogoni wutu. Dogotoro ndin xiri a da suko. Mpay digamunu ti dogotoro ke digan xanne ɲa. A ti xasu bane falle xadi i tanalli i na fay ma xaje ma me xaje. Be suni kilun taxundi. Salle ke ga ɲirini. Alhamdulillah. A do Alla timeni tanani beni ga Bamako seganti danŋa salle ke wure. O de 500 euros xa i telle. O ti n daga ke yaxanne di ma, i n daga xalisi 30000 kine yi. I na nafaxa xobo, i xa na salli de soron batte. Bawo no gede o représentant ni beni wara telle nanti nan dagi fay. I gedin xiri ti, Usay Gaku yaxare ke di ro mun tampintonni. O de xalisindeni ni dematey salle ke wure. Ɲimme de yaxare ke xiri ken kota. Nda xoxona yaxaren xa xiri. A ga wunu ntammaxaw ntimma. Alle me ŋa na jara nda ɲume. Xa kumbirene kam moxoy xadi. Nti Gaku. Haqqile labe go maxa o faba yogo andin xirina ko. O ga demandino na yaxare ke on xosa dema ya de. A ga golle be mulla i ne kitte ɲillandi te gelli julaxu ɲageni. Pour a nan kotiro muku sorogono sari Alla kitte ŋa ɲana kebe yi. O de ko a da tirono yiran jagu ɲayi. O da xoxona yaxaren xiri a do kine ndi su digamu appel direct. I ti ye mulla na lo jagunde. O ti basuntey Alla ga na duŋe mogedi dema. Nde yaxare ke yimme xa xiri. Ntalle me ke jarande alhamdulillah su kilun taxu. Xa lemine ke a nafaxanŋo kamma ma watte ke ga n begi fete ŋa lew. Xari watte ŋa na begey xadi o mte mungunu da xay. Nti xane kankay Bamako, i ne luwaye ɲayi. I ne luwaye ɲayi garanti bugu. Xaso su, i ne tugana wujunu keregiya. A ti tambo ŋi an tammaxa saxamo. O de gango ɲarondi soro beni gedo dema, wajibo no demandi fo ke jofandiniya. O da tambunin tugada. Na ɲille a luwaye ke na tuga gello ga sasa kundu. Nan daga wara ma septembre. Ntalla ga na duŋe septembre. Fare ɲimme maxa Mali ŋa ŋetelle. Ŋa na ri ndanna me wori ndekka gume ke xana masala. Gella ga na ɲogon katti sine tugana da ma sino filli. Malla xano dema, malla xana ke ɲoxada ŋa bogu noxu yawmal qiyama. Yo o do ma fete ke xanne septembre o na daga. A ti kina ge ɲi kalla, a de kantere ɲa toxo sentara ga sigindini. O ga na koti demana na taga, yo, ntona kinalla, xolay sino filli tugananda luwaye, na julaxu muranda, o da Alla ga kebe ɲaana, setana gana kite, mogira noqu ke xar kompollo mu fillanna bugu luwayenŋa, o da laydu laga Alla ga no demana a kamma. Bamako xalle ke fay kella hala yay sasa. Ken kota o de xalisinden, o de 700 euros, Ibrahim Jara, a yande deni, a do tampinto tana be gan xawana ndeme. O de deni, o do ma ke luwayen tambon tuga, na ɲille xalisi kinne kebe ga luwayen tugana da ma septembre, na ɲille tinana tampille wujine wari dure, a da la time lomun nan bire ken kamma. O de septembre yimme ga yanqana Malinŋa. Aywa, alhamdulillah, o faba be gede financer, sedantaxu ɲani, facture suge daga katte, a di riti kattoy. Yo keni Malin xalle xibare be ge danga kamma. Xa gede duntenŋaxu be kinoy, o na duntenŋaxu ke sagandi katti xay. Nanti xana wari, xana wari xadu danga, ke yani xana buren posirenŋa. Silamaxunde ke ya ko, n hinne mey, o na me dema. O n hinne mey, o na me suturi. O n hinne mey, n ke ye saha xuminin xalaye ɲaana ke la halanŋa de. N ŋin kore, xuminin xalaye bakkin korenŋa. Shukran, ya Rab, Alla na wari. Xa na wari, xa be ni gede xa na burun kini, xa be ni gede xa kanŋun kini. O nda girino Dakar o xalle be ge koŋi. O mamma ŋo maxa saxa sire kamma, mamma Jeneba Dukure. Alhamdulillah. O da ken ŋa na a axiŋe gollini hôpital kanŋa Sénégal. Ken nan sigi ti Dakar o lemine ke opérandi xibaren parenŋa. Xalisi be gana koŋi o na deni kattiya. Ta fana ŋa a rendez-vous ɲi le 21 danginte ke an xawana opéré. Xa famille mbela xulli. Ayi kundanŋa le 27 yani a maxa opéré ken ŋa kota a yige. Lenki Alla na wari, ken ɲani ngede o jonde beri lenki alxamisa. O ga lenki alxamisa 4 juillet, i de lemine ke de opéré. A axi yigonde mobili ŋuta daga da battenŋa de dogotoro ke suru dome. I de opéré, i de filme ɲimme, i de filme, i de vidéo ke de beri opérandi noxunŋa. Iyo kusu feti nanti nan xayi, me duntenŋaxu ɲaana o ga koŋo xada, xa be ni gede xa na burunde xa kanŋun kini. I de lemine ke opéré Sénégali, Alla na wari, Alla ganne saha kinni. O de xalisindeni 500 euros valeur, nanti na ken garde, ordonnance gana ɲi xobene, a yige foni, a do gelli gana wara kompenŋa ken tugadinŋa. O de saha ga ɲaana. Saha ŋa na ɲa o gan katti xa demana kebe. Na o tinte ke xa dema, a xa gan katti sikki tiduya. Shukran, xa na wari mani din pabani. Nde ya xan jinge tenŋe xa be, xa be ni geme fillo sikkiro, xa ge wuru no fampa. Na xarsin xay kattoy, na mburu xa kanŋunde xa na burunŋa. Alla de be su xalle ŋori. Annabi de ke ya ko alayhi salam, silamin noxo fata bane ɲayi. Imman kara gana Alla ga feten suwane wuya ɲaxonŋa. Alla de xa golle ke wori. Ken dangen palle bane be ge toxi. O ga kanna kebe danga siri Burkina xalle ke, a maxa ɲa cancer ŋa a ta. Bawoni motenŋe ta ke ante kutini yittu ɲa lone. I tanda xoto dogotoro ɲimme ti kanna maxa ɲa cancer ɲa ga biranta xumbonondini. Alla ganne saha kinno do axi ke. A gida ɲaxarenŋe gilli Malinŋa, France yalen ka i telle Bamako. O tinte ke yimme, a yerini Bamako le 9, Alla gana dunŋe. O de dogotoron xiri, nan tampere, a gana yanqa le 9 Bamako, a nan daga faya kota su. A ga jarene moxo be, a na bangando danŋa. Axi yaxare be xa, a ti telle lenki a dun xiri daru, i gana jofe ino xiri. Xibaren ga moxo be. Silamini, Alla daga gollen ŋori. E madin paba. Soro manne me ɲino i yonki ɲi toxe nanti sentida. Wallahi xadi jara. O tunto manne me ɲino gen sakka dagon kamma xadi sigindi tanin kamma. Xada yonkini manne me birandi. Alla geda sababun kina xay. Maxa ni xangede 5 euros be bagandi, mangede 10 euros be bagandi. A fa gede o tunto ɲa jara. Ku gana ri sigi Alla dinanda. An ga barajen kitta. A fa gede i raga i ge danxanaxu silamaxun kamma. A yogo yogo ni sagandi nan tolanti jabini. I jikiran xoseneya. I tini hinne yan taxa silamini nde menaxa. I yogoni na xo sifalle koy silamaxunŋa. Me xade Alla golle ŋori. Xa ɲa sababu ya. Alla de xeeri muru ti xa na bure key de. Ke yani na buren po xeerinte. Alla gana xeeri muru ti kome ŋa nan gollindini Alla mpiɲa. O da laydu laga, na ku mammani toxo kane, na ku faba suru toxo kane, na ku axi suru toxo kane, na ku gida ɲaxarun suru toxo kane. Ala time lomunte yagunu, ala time lomunte sakka wattenŋa, wattengi kerini, nanta sababu ɲa kiteye ɲa. Fube ni gede tunanti, kiteye kebe gi maxalen kalla de xalifinŋa, arnin korose xumbeneya, kuɲande ku fampa koy. Alla ganne xeeri ɲano da xada. Annabi alayhi salam, a ti sere be gana axi bogu problème ya duna. Alla nan xa bogan problème ŋa duna a de yawmal qiyama, a de liqiyaman cankota. Wala saxa sire mamman suna ke mugu, faba sire faben suna ke mugu, axi siren suna ke mugu, sire sugedi na bure ɲa kini nanti demanden na ɲa, nanti o fay ke étape ya i telle. Nanto fay ke étape ya. O mani xana mugu fu be ni geti. I gede mugu nanti daxunŋe soronŋa. Kine i xotenŋa. I ye geden soxoni da, i xa geden soxe. I na tu nanti gede nabure be kina ro i ro rexenŋa. Alla woso sudanŋa seday. Yawmal qiyama Alla gana ɲo jakkan bagandi na, na ɲo gede dunten poni ku timmandi. Shukran ya Rab, o ɲaxalin toɲani, xa xalisini ngede gollu be deberi, xarisa gollu kuye do tay, xarisa korinto tanani yeno, me fu be ni ga me kane moxo bo demandini kunduɲa. Ken pallonte ballana sere su dema. La, nabure keme kino ku yimmeni, a kini nan tonaro Alla killeɲa. O demanden ne me batta kunduya. O ti ku sikki, o de yaxanjin bogu ti kuyay. Ku xalle ŋana ɲeme, o gan katti sere tana be demana, o na ri ken kaman xa demana. Alla gan no da xa demana. Alla gan no da xa demana. Alla gan no da xa suturini. Xa de yaxanjin bogoyi, Alla gan no da xa ɲaxalindini. Xa de wotunton kadun ko i ga wunu, i ti kumma jiginan tiro mun, sere na kita gi jarana. Janka silami surun me ɲeme. Alla gan no da xa bakka xa problème ni ŋa. Alla gan no da xa wattun jarana. Alla gan ni bogu noxu ɲano da xa da fi dunya wal akhira. Xa de ɲana soro ɲa sutura, Alla gan no da xa suturini. Xa de ɲana watte ɲa begi, Alla gan ne watten bakko da xay. Xa de ɲani bogu lixiye ɲa, Alla gan ne lixiye bakko da xay. Xa de ɲani bogu wuya ɲaxo ɲa, Alla gan ne wuya ɲaxo begi. Xa di bogu difficulté ɲa, Alla gan ne xa bakka xa problème ni ŋa. Annabi ti be gana axi suturi na dema duna, Alla nan suturi duna a de yawmal qiyama. Xa de deberi nan konu xumbene yimbe ɲa, Alla gan no da xa kisini. Xa de deberi nan konu xumbene yagu ɲa, Alla gan no da xa kisini. Xa de deberi nan konu xumbene korosinde ɲa, Alla gan ne nogondini. Ya Rabbal alamin, wa ya akramal akramin. Shukran, Alla nawari, nan sage xa beni ge do fampano dema ti naburu kuya. Pour ku wotunton jare, xa xa nawari. Wallahi, ngan gundi seregeme jabindi na jiginduya. Xa alhamdulillah, Alla komo suru ŋono xari xumbene, i peranto ɲani ga Alla dinan demana. Abubakar ni me ni me ɲeme xarsa, Umaru ni me ni me ɲeme, Usman ni me ni me ɲeme, Ali me me ɲeme, Abdurrahman ibn Auf ni me ni me ɲeme, Khadija geni na buren nafaxa fi sabilillahi me ni me ɲeme. Ma, Alla gan nan dallandi nan korenŋa, Alla gan ne berekero nan kiteyenŋa, Alla gan nan suturini, wuya ɲaxo be ga ŋa, Alla gan ne bakka ŋa xoyangede bogu axini. Mpaba, Alla gan nan kore, Alla gan nan demana, na nafaxan noxondi, xoyangede ku bogu difficulté ŋa moxo be. Alla gan nan xa falle suturini, xoyangede soro falle suturi. Allah tabaraka wa taala ngan ne ke ɲa nan da ŋa seday, an daga gillan xabura yawmal qiyama. Abu Lahabi yaqqen di kanŋen gaga, senu be ga xannen ŋa de gaga, nanti i na nabi torote yanken dan xallen gaga, nanti na miskinani ndema. Alla gan ne ɲa nan da ŋa bogu noxo yawmal qiyama. Wala ke yani na ko xada, na burengero kille be i ke ɲa fay ke, na ko xa susu da ŋa, silami sugo terinkana, silami sugo do dema, na be su xallen ko ŋa ra nan tan demandi xallen lo ke killeya. Ke yani na buren po xerinten ŋa koy, ke yan sebeti annabi alayhi salam. Allahu taala nti, وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Xa ga fosu walla dukane, xa na ɲini Alla banŋe, xerin ne ke ɲa yi, ken xa ya gebe ni Allahu tabaraka wa taala banŋe. A ri hadisen ŋa sebeti Imamu Muslimu noxon ŋa, Abu Hurairata hadisen ɲa ni, annabi ga ko ŋa alayhi salatu wassalam, nanti Alla ye tini komen da ŋa yawmal qiyama. Alla wo tini i komen da ŋa yawmal qiyama. Nanti kome ke da ŋa, Allah tabaraka wa taala ɲa fay digamunu xa da ŋa, yawmal qiyama, nanti kome ke da ŋa, Allah ga tini, يا ابن آدم, n kome, hadamaren menne de an ɲa yi. مرضت, n ke Alla n toxoyi, mane na ŋemeri begi ŋa. Komen na ti Alla da, ya Rab, Alla, an ke ŋe wotini geni, watten ga n kitta, saketin ke na daga bega ŋa. Alla na ti, amma tu nanti n kome fulane i ta me selle, i ti seya nta da, watte ɲa faye, amma dema, an me daga begeyi, na dema watte ke toxe ŋa. An ga n daga begeyi, an ɲi n ke Alla ɲinino. An ga n daga begeyi, an ɲi n ke Alla ɲinino ŋa, n ga yanpana maxa, n ga n xa bakkan problème ni ŋa. Allah tabaraka wa taala, tana ille tini i komen da ŋa xadi. An ga n daga n kome fulana, an da watten mugu. An de mugu nanti tambo ŋeyi, an bara demana. An me soro ɲameri na dema. La ilaha illallah. Alla ta an ga n daga hinney. An ga n daga dema watte key, an ɲi n ke Alla ɲinino ŋa jalla wa ala. Talla na ti komen da ŋa xadi. Dulle ɲi n key. Manne na ŋemi ɲigandi. A na ti, ya Allah, o kamangalla dulle ɲanan ke lagana geni. Sakitin kenan ke ɲigandi. A na ti, n kome fulane, amma tu nanti dulle ɲa ɲa di korenŋa, daxu ɲa ɲa di korenŋa, tambo ɲa n pume, nafaxante maxa, jarebiyen su ya kamma, an ga n daga dema, Allah tabaraka wa taala ɲa tini, an ga n daga dema, A ɲi ke Alla ɲini no ŋa. A ɲi ke baraje ɲini no. Ke kome lampunte. N da ke lampundi, na nafaxa loxondi, nan ken xalle ɲirwandi na seɲeŋanda, pour an na simme do ke yan ni ke Alla kufa, an na nema ke valeurintu, xa an ga n daga dema, na nafaxan kiney, na biradin kiney, an ɲi ke Alla duŋeyen kitta tabaraka wa taala, an ga ni ken golli sire deberi, an ɲi ke Alla kitta tabaraka wa taala. Daxu ŋin komeŋa, jinti maxa i ga minni. Annabi de ko talla ne ke ɲa ko, daxu ɲin kome an ma minindi, gedin xibare ɲaniya. Soro ma neme nono hajunga gedenga lenki lenki. I ga jibure ɲa minni, fanŋe ke ji ɲani yogoni xalle. Yogoni di nani su telle mini xole ɲa. Sentida, i ga gedi siren soxono, i ga ji siren minni. An ken payi, xaro robinen ji kera, an te dungena minni. Mais kun kori ji sire kitta, i ga minni, i di dabani. Talla na tamme ken xibare muguba. An ga n daga gede sogida, an ga n dagi dema, an ɲi ke Alla ɲini no, tabaraka wa taala. Tanati Alla daxunta Alla gana sakketin nan dema. A na tin kome fulana, an ga n daga mini nda ɲi ke Alla ɲini no. An ga n de gedi sogida, an ɲi ke Alla ɲini no. Annabi alayhi salam a gede yaxare be xibaren ko. Ti jena na yaxare. A yan xana wulle ɲa mini nda Alla yampa maxa. Xa do Alla naxa, ke ɲi jeniye ɲa, a kemme gede ke deberi. Kebe gede geden deberi, ke ɲana kam moxo Alla banŋe. Kebe gede geden soxo, jinge bogu. An de munan tande wulle mini ni sere yogo an de geden soxo. Kebe gede geden soxo, jinge bogu, ke ɲana kam moxo Alla banŋe. Alla komo, sara Alla ga tolo tirindi ke jaba gante kitono maxa yawmal qiyama. Xorongiri o na sorondema, o ni hajunin jara, ma Allahu tabaraka wa taala, a gana bogu noxu kinoyi. O la ke ya ɲo maxa, digame be o ga konŋo silamin su da, fu be ni gedi na burun kinoyi, nanti o ni wara Alla kille, nanti xa na burun ge rororoxe be, ke ɲa fay ke. A ri Tabari noxon ŋa, Sahihul Jami'u lil Albani, nanti soro be ga liŋi Alla da, soro be ga soron demana i gi nafana, kun kamani ɲana liŋi Allahu tabaraka wa taala ndanŋa subhanahu wa taala, kun ɲana liŋi Alla danŋa, soro be ni ga soron hajunin jarana, Alla ga no ɲana soroyi, soro be ni ga soron hajunin lagana i gi jarana, i gi bakka difficulté nin noxon ŋa, i gi bakka problème nin noxo, i be gana axi suturi duna, Alla nan suturi duna, a de yawmal qiyama, i be gana axi ya lebuna yagundi, malla gede leburanŋa duna, sari kallenga jofenanŋa, yawmal qiyamati, li qiyaman cankotanŋa. Ke ɲani gollun po sirenni, xorona ku gollu ya deberi o ɲaxe meyi, o na Alla komon dema, xari fo ga nta maxa, mungudan xalle kan na yogo dema, malla gedan dema. Nabillahi Musa alayhi salam, a de du toxi problème noxo ɲayi. A gede ga Shaibu le ɲaxarun dema, Alla fa gede Musa dema, na bogu noxu kine, yan xa ga mulla Alla nan dema, maxa an problème ke fay de, soro ku xalle ɲa fay, an ni i jikken tugu, an ni dema ma Alla gede an dema. A yi hadisi sebetinten ŋa, hadise ke Sahihu Tirmiziyu lil Albani, Albani de sebetindi Sunanu Tirmiziyu noxon ŋa. Hadise ke Muawiya bun Abi Sufyana hadise ɲani, a ti de muga Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ti kananke sugano ŋa, almami sugano, xaranmoxo sugano, yimmanke sugano ŋa, a gede follaxe ɲa texi, a gedi follaxe ɲa texi soron kane, soron ga na ɲaga a na ti lanti demana, soron ga na ti a ni dema, a na ti sentida i lanti demana, xari a mi i haqilun taxundi, a mi jikken taxundi, ti ma Alla gede kammun pollaxen texi ke kananke xa kane, Alla ntaxa xa demana. Manneni, a la wo soron demana, bane, ma la wo soron ɲamerini ni dema, ti a me dunŋe a di follaxen texi, a me dunŋe nan ti lanti sere demana, ti ma Alla gede i follaxun texa xa kamma, xoyaga, Sahihi, aywa, Tirmizi lil Albani ŋa moxo be. Ke ŋureni o moxo follaxun texi. Soron ga na ri nan toni dema, o no se ko ɲa deberi o ni dema. O nan duwi danŋa, o ga tu nan talla komo bogi demana o ni ɲameri. Malla sa i xa na bogu noxu kita, wala ke ani na xa su kuɲi, Alla ngolle kuɲinden tey, xa dunten poni be xa gedi kinoyi, i ga daga moxo be, ke ɲa fay ke, o gede ko xa danŋa, Allahu tabaraka wa taala, Alla ganne xeeri ɲana o da xa su da, ya rabbal alamin. Alla ganne bogu noxu ɲana o da xa su da, o la xalen ke ŋa la xa misalle sonni ke yayi, na kiɲandi saxa sire, a do faba sire su, nanti xa gede naburu be ni kini i ro ke kille yayi, yo xarsa gollen kutte ŋere tayi, Alla ganno da xa demana, no da xa suturi, na gollu kusuɲa khalisan li wajhillah, shukran ya rab, Alla na wari, o mani do fabani i gede naburu be bagandi, a fa gede wotunton jara, a de gedun soxo, Alla ganne gollu kuragana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alla ganno xa korosini dunten poni ku kamma, yawmal qiyamati, li qiyaman kota. بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا.